Hoş geldin. Kapan. Yıldırım. Lan değişik, senin ne işin var burada? Asıl senin ne işin var burada? Senin burada olmaman gerekiyor. Beni Yavuz komutan gönder. Ne dolap çeviriyorsun lan sen burada? Bilgisayar tamir ediyorum. Bilgisayar tamir ediyorsun. O zaman bu haritalar, bu tezgah ne ha? Bütün Türkiye'den müşterilerim var. Lan oradan kimi yiyorsun sen? Burada olduğunu biliyorum Yavuz. Eğer buradaysa bedeli senin için de çok ağır olur. Savcım sakin olun. Gördüğünüz gibi burada bizden başka kimse yok. Arkadaşın suç işledi. Buralarda bir yerde olduğunu biliyorum. Tamam arayın. Onu bulursan beni de götür. Götüreceğim zaten. Arayın etrafı. Saçların güzel olmuş. Sağ ol. Çay vereyim mi, içer misin? Vazife başında içmiyorum. Güzel prensip. Etrafa bakıyorlar ama korkma, burayı bulamazlar. Oğlum siz ne iş çeviriyorsunuz burada? Komutanım anlatır. Senin nereden komutanın oluyor? Halı sahadan. Tövbe tövbe ben. Nereden oldum? Askerden. Burada kimse yok sayın savcım. Tamam. Çıkın siz. Yavuz. Lütfen söyle. Nerede Ateş? Evet buraya geldi. Ee, Anlattı her şeyi, saklanmasını söyledim. nereye saklandı? Onu sana söyleyemem. Tutuklanmak mı istiyorsun? Al. Bir haber alırsan bana söyleyeceksin. Başı sandığınızdan da büyük belada. Tamam. Sen arkadaşını koruyorsun. Ama ben de hukuku koruyorum. Burası Muz Cumhuriyeti değil. Aksini iddia eden olmadı zaten savcı hanım. İyi geceler. İyi geceler. Gittiler mi? Gittiler. Sağ ol komutanım. Eksik olma. Usta bize biraz müsaade eder misin? Kolay gelsin. Otur. Asker adama yakışıyor mu lan kendi ülkesinde savcıdan, polisten kaçmak? Yakışmıyor. Komutanım, beni bir tek sen anlarsın. Beni başkası anlamaz. Beni bir tek sen anlarsın. Ne yapacaksın? Güler ablanın katilini mi bulacaksın? Bulacağım tabii komutanım. Bulmayıp da ne yapacağım? Nefes aldığını bilmek. Kahrımdan öleceğim komutanım, kahrımdan öleceğim. Nazlı yoğun bakımda. Anasının öldüğünden haberi bile yok. Belki de gözlerini bile açamayacak bir daha. Ya açarsa? Hadi açtı, ne diyeceğiz? Ha? Karabatak hapiste, hafta sonu görüş var mı diyeceğiz? Oğlum kızın sana en çok ihtiyaç duyduğu zamanlar bu zamanlar. Kız zaten annesini kaybetti. Bir de seni mi kaybetsin? Kaybetmez komutanım. Kaybetmez. Sınır dışına çıkacağım. Ellerimle gebertip buraya getirip herkesin gözünün önüne atacağım. Sonra? Sonrası umurumda bile değil. Hadi gittin.
Ya tabutta dönersen? Olmaz, seni komutanıma teslim edeceğim. Komutanım. Ellerimle geberteyim. Neyle dönersem döneyim umurumda değil. Bir Türk subayının hanımını öldürdü. Bir Türk subayının hanımını öldürdü komutanım. Şimdi aralarında gevşek gevşek konuşup muhabbet ediyorlardır. Bombayı böyle götürdüm. Bomba böyle patladı. Öyle oldu, böyle yaptım, şöyle yaptım. Komutanım şimdi sırada kim var ha? Söyle bana komutanım. Tamam, tamam. Tamam. Tamam, sakin ol. Yanımda kal, tamam. Bunlar ne komutanım? Kelle başı 20.000 dolar değil mi? Aynen öyle konuştuğumuz gibi. Ulan ucuza gitti be. Organ işinin de bu çıktı. Şimdi bunlar Avrupa'ya mı gidiyorsun sanıyor? He, İtalya'ya moda haftası izlemeye gidecek. Sen şimdi pasaport için de para toplamışsındır bunlardan. İşin olmayan şeylere burnunu sokma. Ulan zaten ucuza aldın. Daha ne istiyorsun? İyi iyi tamam sinirlenme hemen. Ha? Havasızlıktan ölmez değil mi bunlar? Merak etme, aldık önüne bile. Bana bak. Çürük çıkarsa iade etmem parayı, ona göre. Sami abi bu işi doğru mu yaptık acaba? Doğru doğru. Doğru yaptık. Abi keşke bir doktora gitseydik ya. Doktorla filan olmaz bu iş. Sadece doktor mu? Yok tahlildi bilmem neydi. Dünyanın parası gider oraya ya. Ah. Böyle iyiyiz. Bardak hallediyor. Hallediyor. Lan şimdi sırası mıydı be? Söyle Tarık. Sami abi, benim kalan miktar hazır. Öyle mi? Aa, iyi. Paralar bozulmasın aralar. Aynen abi, sabah yolluyorum sana. İyi tamam. Tamam sıcak bir yerde sakla. Belki çoğalır paralar. Tamam ah paralar. Tamam abi, tamam. Nasıl istersen. Uy, uy, uy. Nereye gitti bu herif ya? Nereye kaybolur bu adam? Kaybolan adamın kaybolması değil. Bizim onun yanında olmamamız. Al benden de o kadar abiciğim. Haddim değil biliyorum ama... Komutanım yok mu saklanabileceği bir yer? Gidip bir bakalım. Erdem komutanım hayatta salmaz bizi. Doğru. Başına bir iş gelmemiştir umarım. Ben size diyeyim. O sabaha kalmaz sınırı geçer. Adamı bulur. Kellesini alır gelir. Ben de bundan korkuyorum ya zaten. Akıllı gidip bari haber verse bize. Ne diyecek Erdem komutanım? Adamı almayayım mı diyecek? Allah'ım ya. Çıldıracağım ya. Yemin ediyorum çıldıracağım. Vallahi billahi. Neredesin be kardeşim? Neredesin be? Fethi? Canım. Ne oldu iyi misin? Bir şey mi oldu? Canım sıkkın ya. Karabatak'a ulaşamıyoruz.
Hala mı? Biraz oturalım mı? Olur. Sonra teklif ettiler. Ben de kabul ettim. Babamın mirası bu Karabatak. Vatan için çalıştığını bilmek çok güzel komutanım. Sana da bu yakışırdı. Sadece üçümüz, bir de sen biliyorsun. Bu sır benimle birlikte mezara girecek. Fazla sürmez zaten. Saçma sapan konuşma lan. Ay şuraya bir yere kıvrıl. Bu gece buradasın. Eyvallah komutan. Nasılsın? Berbat. Her şey yolunda yani. Tabii. Standardımız bu bizim. Ufaklık nasıl? O çok iyi. Tekmelemeye başladı. Mercimek kadar boyuna bakmadan. Eylem. Doktora gitmemiz lazım. Biliyorum. Ama çok korkuyorum. Niye? Ne bileyim kalbi falan atıyor şimdi. Yani tekme atıyorsa kalbi de atar, normal. Ya yapma. Gerçekten ne yapacağımı bilmiyorum. Kafam çok karışık. Ne bileyim karnım falan şişecek. Nasıl saklayacağız ya? Saklayamayız ki. Saklamayız biz de. Ama o zaman da beni geri hizmete alırlar. Masa başı iş verirler. Ben işimi seviyorum. Eylem. Bak sana yalan söylemeyeceğim. Seninle bir yuva kurmak istiyorum biliyorsun. Ama bu konuda sana baskı yapamam. Yapmam. Ne karar verirsen ver. Bu beni üzecek olsa bile ben senin yanındayım. Yanında olacağım. Sağ ol Fethi. Bunu duymaya çok ihtiyacım vardı. Hadi konuyu değiştirelim. Nazlı'yı ziyarete gittin mi hiç? Her gün gidiyorum. Açsa da gözlerini. Şu Karabatak artık kendine gelse. İnşallah. Nazlı'ya bir şey olduğunu düşünmek bile istemiyorum. Allah korusun. İşte o zaman Karabatak'ı kimse tutamaz. Geçen şeyden bahsetti. Nasıl tutulduğundan Nazlı'ya. Ya nasılmış ben bilmiyorum. Bizimki görev icabı bir bara gitmiş. Nazlı da oradan. Bunun peşinden dalmış içeri. Oturmuşlar bir masada. Birden bir türkü başlamış. Hangi türkü? Beyaz giyime toz olur. Aa, ne güzel türkü o ya. Biraz mırıldansana. Gerçekten. Ama gerçekten. Beyaz giyime söz olur, siyah giyime toz olur. Gel beraber kaçalım
muradımız tez olur. Salına da gel. Haydi yavrum dön dolaş yine bana gel. Gel beraber gezelim, muradımız tez olur. Salına da gel. Haydi yavrum dön dolaş yine bana gel. Beyaz giyme tanırlar, seni yolcu sanırlar. Zaten bende talih yok, seni benden alırlar. Salına da gel. Haydi yavrum dön dolaş yine bana gel. Zaten bende talih yok, seni benden alırlar. Salına da gel. Haydi yavrum dön dolaş yine bana gel. Alçak ceviz dalları, sıva beyaz kolları. Yar nereden geleyim, hep sarmışlar yolları. Salına da gel. Haydi yavrum dön dolaş yine bana gel. Yar nereden geleyim, hep sarmışlar yolları. Salına da gel. Haydi yavrum dön dolaş yine bana gel. Komutanım ben hazırım. Ne oldu komutanım? Karabatak gitmiş. Belliydi durmayacağı. Hadi gidelim. Komutanım ne oldu? Var mı bir haber? Yok. Aga böyle oturacak mıyız? Erdem komutanımı duymadın herhalde. İyi de abi ya başı beladaysa? Ya bir yere sıkıştıysa? Benim içim hiç rahat değil komutanım. Hangimizin içi rahat Çaylak? Aynen öyle komutanım. Hadi adamı bulduk diyelim. Sonra kesin tutuklayacaklar yine. Yok daha neler. O kadarına da izin vermeyiz herhalde abicim. Senin benim iznimle mi oluyor işler Çaylak? Öyle tabii komutanım. Biz de korkuluk değiliz yani. Beyler. Varsa bir teklifini söyleyin. Ya ben diyorum ki gerekirse istifayı basalım gidelim. Ne olacaksa olsun. Aynen komutanım. Karabatak komutanım yalnız bırakmayalım. Eğer derdi intikam almaksa gidelim beraber alalım. Eğer yanında olduk diye başımız yanacaksa... yansın komutanım. Çoluğu alırken yapmadık mı? Yine yaparız. Gerekirse görevden uzaklaştırsınlar. Ama yeter ki ininde gebertelim. Tamam al benden de o kadar işte ya. Komutanım biliyorsunuz biz yeniyiz. Siz geçmişte çok şey yaşamışsınız beraber. Ama şunu bilin ki kovsanız da sizi yalnız bırakmayız. Bundan sonra siz nereye? Biz oraya. Aynen öyle komutanım. Öyle bir şey yok beyler.
Geçmiş geçmişte kaldı. Biz artık bir timiz. Beraber yeni bir geçmiş, yeni bir gelecek yazacağız. İyi. Madem hepiniz hemfikirsiniz, bana da uyar. Ne olacaksa olsun. Yeter ki kardeşimiz yalnız kalmasın. Heyt be! Komutan gibi komutan oldun yeminle. Ama yalnız başımıza değil. Erdem komutanımı da almamız lazım. Hadi gidip konuşalım. Aynen komutanım. Hadi. Derya Hanım. Ateş Acar'dan hala haber yok. Sınır güvenliğiyle konuştun mu? İrtibattayız. Herkese bilgileştik. Kendini de bizde zor durumda bıraktı. Derdimiz yokmuş gibi kendi askerimizin peşine düştük. Adam konuştu mu? Hayır ama konuşacak. Nasıl? Görürsün. Nasılsın? İyi. Sen? Şunu imzala, sonra çık git. Ne bu? Çıkman için. Serbest miyim? Aynen. Bak savcı hanım, ben bu işten hiçbir şey anlamadım. Ya ben şöyle yapmaya karar verdim. Seni salacağım. Sonra seninle ilişkisi olan herkesi içeri alacağım. Patronun, arkadaşların, selam verdiğin altılı ganyan bayi. Nasıl yani? Sizin adınızı verdi diyeceğim. Herkese yayacağım. Adın gammazcıya çıkacak. Sonra maşanı tutan kimse gerisini o düşünsün. Bak, beni öldürürler. Bana ne? Savcı hanım, ailemi bile öldürürler. O kadar karanlık adamlar demek. Emir aldın yani. Konuşamam. Anlamıyorsun. Aynen. Hiç anlamıyorum. Bana konuşursan yaşarsın. Konuşmazsan seni öldürürler. Benim de zerre umurumda değil. Dur. Çık hadi. Yürü. Bak savcı hanım, bir mekanda verdiler bana işi. Kimdir, necidir bilmem. Şuraya git dediler, gittim. Neresiymiş orası? Eski. Mezbahane gibi bir yer. Yaz bakalım adresi. Aracımı hazırlasınlar. Terörle mücadeleye bilgi geçip ekip isteyelim. Yolda buluşuruz. Çok acil. Hemen Derya Hanım. Sizin için de zor tabii. Başınızda koca olmadan böyle bir yerde, böyle tehlikeli, güvensiz bir yerde yaşamak. Bizim buralarda pek olay olmaz. 2 karış toprağımız var. Ekip geçinip gidiyoruz işte. Pek 2 karış gibi görünmüyor. Yani dosyaya baktığım zaman bayağı bir toprağınız var burada. Ayrıca burada nasıl olay olmuyor ya? Daha geçen hafta Türk karakoluna saldırdılar. Haberiniz yok mu? Hiç haberimiz olmadı. Ah,
Nasıl olmadı? Gazetede mi okumuyorsunuz, haberleri de mi izlemiyorsunuz ya? Göstereyim ben. Göstereyim de görün. Bakın. Bak. Gördünüz mü? Türk karakoluna saldırıldı ve daha beteri olacak. Türkler burada durur mu? Durmazlar tabii, gidecekler. Türkler gittiği zaman ne olacak? Radikaller gelecek. Allah nazardan saklasın, dünya güzeli kızınız var. Radikaller buraya geldiğinde ne olacak? Allah korusun. Allah korusun ama siz de kendinizi koruyun. Aklınızı kullanın. Bu paraları alın. İsterseniz yurt dışına gidin. İsterseniz başka bir şehre gidin. Ama burayı terk edin. Alıp gidelim anne. Baksana karakola da saldırdıklarına göre çok kötü şeyler olacak. Her şey çok karışacak. Karışacak, karıştı. Daha beter olacak. Terör bu ya. Terör, terör. Tamam. Şuraya bir imza atacaksınız. Şurası. Ondan sonra bu para sizin. Harika. Harika. Şimdi ne yapıyoruz? Bunu kutluyoruz. Haydi bakalım. O halde şimdi ne yapıyoruz amcacığım? Kutluyoruz. Hadi bunu kutlayalım ya. Çantayı ver. Bu parayı Kuzey kampına götür. Oradaki yayınlara dağıtsınlar. Benden geldiğini bilsinler ve bilsinler ki bundan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Peki Sami bunu duyarsa ne olacak? Sami bunu duyarsa senden duyacak. Dolayısıyla seni geberteceğim. Ne yapsaydık? Bütün bu arazileri almak için para mı saçsaydık etrafa? Sami için önemli olan arazileri almak. Biz de aldık. Ayrıca Dragan'ın bir ordu kurmasına kim ne diyebilir ki? Sen nasıl istersen. Ben öyle istiyorum. Kalabalıklar. Azaltırız.
Yok, o daha önceydi. O zaman şimdi. Alo. Alo Sami, nasılsın? Teşekkür ederim Dragan. Sen nasılsın? Hiç bu kadar iyi olmamıştım. Arazi işi tamam, tapular bende. Bütün arazileri aldık. Para etti mi? Etmez mi? Ben biraz eli sıkıyımdır. Ama diğer kısımlar için yeni bir kaynak lazım. Eli sıkı adamı severim. Hallederiz gerisini. Güzel. Güzel. Önce sınır dışını, sonra da sınır içini hallederiz. Ya. Tamamdır. Olacak. Bu sefer olacak. Alo. Tarık neredesin oğlum? Sen gelmedi para. Ne parası abi? Ya abi biz ne derdindeyiz, sen ne derdindesin? Bu Yavuz mermi yağdırıyor üzerimize. Yardım gönder abi, yardım gönder. Ulan bu herif iyice bela aldı başımıza ya. Vay be. Tarık kardeşimizin de toprağı bol olsun. Ne olacak? Başka bir yerden bulacağız parayı. Bak aslanım, kimsin necisin bilmiyorum ama burada kafama sıktın, sıkmadın bedeli ağır olur. Sonra söylemedi deme ha. Sen hala kimi tehdit ediyorsun? Sakin Kopuk, sakin. Sakin. Gel bakalım sen. Gel. Efendim? Kamptayım Dragan. Paraları dağıtıyorum, haberin olsun. Güzel. Hepsini dağıt. Hepsini dağıt. Adamların keyfi yerinde olsun. Bu adamlara ihtiyacım var. Dragan'dan size küçük bir hoş geldin hediyesi bunlar. Kendisi diyor ki
Bu daha başlangıç. Siz onun istediklerini yaparsanız o da size karşılığını fazlasıyla verecek. Hem davanızı güdeceksiniz hem de cebinizi dolduracaksınız. Artık Dragan'ın devri başlıyor. Hadi gelin alın, çekinmeyin. Sağ ol. Ne demek? Güle güle harca. Merak etme Güler'im. Nazlı'mızı yaşatmak için her şeyi yapacağım. Nazlı'mızı hastaneden sapasağlam çıkaracağım. Senin gözün arkada kalmasın benim canım. Benim yarım. Gözün arkada kalmasın. Hayırdır çocuklar? Komutanım, burada olduğumuzu söylediler. Hem Güler ablaya biz de bir dua edelim dedik. Hem de müsaitseniz bir şey konuşmak istiyoruz. Hepinizden Allah razı olsun. Konuşmak istediğiniz şey ne? Komutanım. Karabatak'tan haber geldiği yok. Güler Hanım şehit edildi. Nazlı yaralı yatıyor. Yavuz komutanımı vurdular. Biz düşündük ki bunların anlayacağı dilden konuşmamız lazım. Gerekirse biz de Karabatak gibi gerekeni yapalım komutanım. Yeter ki Güler ablanın, Nazlı'nın kanlarını yerde bırakmayalım. Gidelim bulalım komutanım. Ne gerekiyorsa yapalım. Siz varım derseniz biz varız. Varım tabii. İşte bu komutanım. Varım. Ama asker gibi. Üniformanın sorumluluğunu bilerek yapacağız. Bu üniformaları giymek için can atan bu vatanın evlatlarına sizler örnek olmak zorundasınız. Öyle kafanıza estiği gibi. Hele de kişisel intikamlarınız için bu üniformalarınızdan vazgeçmek ne demek? Nereden çıktı? Bu acılarla yıllardır yüzleşen insanlarımız var. Tamam. Şu an bizim çok yakınımızda. Canımızda, kanımızda. Ama ne fark eder? Sırf bu kadar yakınımızda diye bize öğretilen gücü, kuvveti, nizamı kendi hırslarımız için mi kullanacağız? Biz Türk askeriyiz beyler. Bu toprağa sevdiklerimizi versek de vermesek de o hainleri zaten bulacağız. O hainleri bulmak bizim görevimiz. Bu vatan toprağına, bu vatan toprağında yaşayan herkese borcumuz. Anlaşıldı mı? Emredersiniz.
Birazdan seni ikiye böleceğim Tarık. Var mı son bir sözün? Bak birader, çantada milyonlarca dolar var. Al paranın yarısını git, ben de bu mevzuyu unutayım. Son sözün beni etkilemedi. Aç ağzını. Ben yıllarca dağda bayırda terörist kovaladım lan. Şimdi siz mi çıktınız başımıza? Aç ağzını. Aç! Aç ağzını! Yut. Yut ulan. Yut! Güzel. Sileceğim ulan seni. Sileceğim oğlum. 7 sülaleni sileceğim bu dünyada. Birileri bizden önce davranmış. Dikkatli olun. Özel harekatı mı çağırsaydık? Hayır, gidiyoruz. Tamam sayın savcım. Ben bir dışarıyı kontrol edeyim. Diğerlerini de bulacağım Tarık. Sırayla hepiniz tadacaksınız bana attığınız kurşunun tadını. İçeride hareketlilik var. Savcı hanımı koruyun. Komutanım, savcı hanım ve polisler burada. Çıkmamız lazım. Komutanım geliyorlar. Çıkmamız lazım. Güle güle Tarık.